Bass de erëm un d'Schwäin, du houre Sauhond! Ech hunn der honnertmol gesot, du gees mer net un d'Schwéngefleesch am Buttek, Osama! Wann ech dech erwëschen, ech soen der, du Frecks, du Frecks! Dir Dammen an Dir Hären, e schéine gudden Owend. Kommt roueg méi no, kommt roueg kucken. Wat soll et da sinn? Wat wier Iech léif? Wat kéint ech presentéieren? Et gëtt näischt, wat ech net hunn, näischt, wat ech net kann. Äre Proximitéitsmetzler ass haut nees fir Iech do. An hei gëtt et nëmme Fleesch Vum Allerfeinsten! Komm, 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 kommt roueg méi no. Allez, hopp! Kommt méi no, kommt méi no, komm, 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 dir braucht net ze fäerten. Alles e bësse méi no réckelen hei. Kommt, ja. Mir bäissen net, mir bäissen net, mir bille just. Och net grad ze vill do, he? Ah, jo. Mir bäissen net, mir bille just. Apropos billen, hutt dir den Osama gesinn? Mä dat ass mäin Hond, den Osama. Deen huet keng gutt an der Kopp, ech soen iech et. Zergeet mer ëmmer un d'Schwéngefleesch am Buttek, da gesäit herno aus wéi an engem Saustall, e Schluechtfeld. Osama! Hannert mengem Réck mécht s'au dat. Ja, hannert mengem Réck. An da geet en sech verstoppen. Lo kënnt der laang sichen, wann deen sech verstoppt huet, deen houen Osama. Dee fannt der sou bal net méi erëm, den houen Osama. An dobäi hunn ech him alles bäibruecht, wat s'hau kann. Ah jo, jo, ech hunn e groussgezunn mat der Fläsch. Ech hunn e propper gemaach, ech hunn e geléiert d'Been hiewen wéi eng prima Ballerina. Ech hunn ech hunn em Tricker bäibruecht. Mir wollten iech elo een hei weisen, bon, se ass net do, da kënne mer dat alt mol vergiessen. Ah jo, ech si Metzler, Dir Dammen an Dir Hären, an ech si frou mat den Déieren. Net nëmme wa se schéi presentéiert an enger Vitrinn leien, ah nee, dat hei ass keen dee seet, nëmmen en doudegt Déier ass e gutt Déier. Zum Beispill hunn ech do mäi Goldfësch, dat ass de Shakespeare. Ah, deen hunn ech mer kaf wéinst de Kanner, well déi deen esou gären am Buttek gesinn, he. Net wéinst menger, net wéinst menger. Esou e Goldfësch, dat ass emol eppes selten Dommes. Ah, deen dréit do seng Ronnen, éier, kuckt schiel aus dem Glas a gëtt keen Toun vu sech. Hei, komm mol, komm mol. Shakespeare! Tempête! Keng Reaktioun, he? Shakespeare! Tempête! Wat hat ech iech gesot? Domm wéi eng Sau, he? Ah jo, deen Leiten ass Déierefrënd. Dat däerf ee haut net méi soen, he? Däerf een haut jo och souzesoe kee Fleesch méi iessen, he? BSE, MKS, Schwéngspescht a wat weess ech net nach alles. Ech soen iech et, do gëtt nees aus enger Méck en Elefant gemaach. Ja, ja. Ech si Metzler, bei mir gëtt et nach wonnerbaart Fleesch, gell Diet. Déi ganz Anti-Fleesch-Propaganda do, dat ass eng schéi Sauerei, ech soen iech et jo. D'Baueren, déi kënnen hir, hir Ställ zouman, d'Béischter gi verbrannt, sougenannten Déiereschützer klammen op d'Barrikaden. A wou bleiwen d'Mënscheschützer, hä? Ween hëlleft de Baueren, ween hëlleft de Metzler? Mir kënne kucken, dass mer eens ginn, dass der Fouer Himmel schäisst an déi Tschéinermaul! Wëll een e Rëndelchen? Jo, dir kënnt roueg maachen, dat do ass Qualitéitsfleesch. Wie wëll dann e Rëndelchen hei? Dir braucht net ze fäerten. Wëlls du e Rëndelchen, mäi Jong? Komm. Ass hei nach een, deen e Rëndelche wëll? Ass hei nach een? Dir, e klenge Rëndelchen. Voilà! Dat kënnt der roueg iessen, dat do ass wonnerbart Fleesch vun ärem Proximitéitsmetzler. Mmh! Schonn nëmmen déi Konsistenz. Mmh! De Goût, sou zaart, sou douce. Ënnerstëtzt Äre Metzler a setzt Iech an fir d'Legaliséierung vum douce Fleesch. Je ne sais plus quoi manger, non, j'achète tout clandestino Parce que la viande, faut plus toucher Mon dealer et mon boucher T-bone steak Illégal. Côtelette Illégal. Fierkelsjelli Illégal. Côte à l'os Illégal. Jambon d'Ardennes Illégal. Kéi vum Séi Illégal. Ossobuco Illégal. Bœuf Stroganoff Illégal. Steak tartare Illégal. Kéi vum Séi Illégal. Kuddelfleck Illégal. Jambon d'Ardennes Illégal. Côte d'agneau au four aux herbes orientales Illégal. Tagliata de bœuf sauce lit de roquette au parmesan Illégal. Médaillon de veau sauce moutarde et riz pilaf. Illégal. Pizza diavolo avec salami piquant oignon et Illégal. Hey, toute la viande est illégale. Faut plus manger, c'est illégal. Bouffe de l'herbe, c'est légal. Paysanne grasse, est-ce légal? Paysanne grasse. Bouffe de l'herbe. C'est légal. Paysanne grasse. C'est légal. Bouffe de l'herbe, c'est légal. Hey! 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 Animals are equal. But some animals are more equal than others, than others. Die Tiere leiden auf dieser Erde wie unter einem monströsen Terrorregime und sind inzwischen durch die Brutalität des Menschen so geschwächt, dass sie sich gegen Krankheitskeime nicht mehr wehren können. Doch die vom Menschen verursachte Immunschwäche wird auf diesen zurückschlagen. Nicht nur bei BSE in Form der neuen Kreuzfeld-Jakob-Krankheit, an der in den nächsten Jahrzehnten vermutlich Hunderttausende sterben werden. Der Mensch ist ein Naturkörper und kann nicht ohne die Natur leben. Was er ihr antut, kommt nach dem Gesetz von Saat und Ernte wieder auf ihn zurück. Dëst, Dir Damen an Dir Hären, ass eng Invitatioun op eng Konferenz, déi hei zu Lëtzebuerg war am International ënnert dem Titel Ist der Tod der Menschen. Bon, et ass e bësse krass ausgedréckt, net wouer? Mee d'Leit kréien haut jo guer näischt méi mat. Si gesinn näischt, si si blann an daf, si gesinn näischt, si héieren näischt, si ënnerhuelen näischt, jo si soe mol näischt. Rosanna! Jo, mee 't ass eppes drun, net wouer? Kéint et net sinn, Hypothèse, supposons, kéint et net sinn, datt d'Déieren es sat hunn, esou onmënschlech behandelt ze ginn? Oder soe mer nach besser, esou mënschlech behandelt ze ginn, esou onanimalesch? Si hunn es genuch an ënnerhuele reegelrecht Kamikaze-Attacken op de Mënsch. Si maache sech selwer ongenéisbar. Si loossen sech krank ginn, déi Béischter, déi un BSE an MKS futti gaange sinn, si regelrecht Märtyrer vun der Déierewelt. Jo, si hu sech geopfert, fir dem Mënsch eng Lektioun ze ginn. Bon, et ginn natierlech méi subtil Aart a Weisen, fir d'Leit op eppes opmierksam ze maachen, ewéi den Text vun dëser Konferenz, n'est-ce pas? Huele mer mol un, supposons, Hypothèse, Dir gitt iessen. Mettons an de McDonald's. Op eemol komme 5 Schwäin eran. Jo, jo, Dir hutt richteg héieren, 5 Schwäin! A fänken un ze sangen, Old MacDonald had a farm. Jo, jo, wat kéinten déi Schwäin eis domadder soe wëllen, Madame? Net? A virun allem, wéi hätt Dir an esou enger Situatioun reagéiert? Dat ass eng Fro, déi mer eis haut den Owend alleguerte mol solle stellen, net? Wéi hätt ech an esou enger Situatioun reagéiert? Mir kucken eis dëst klengt Experiment elo op Video un, wann ech gelift. D'Leit iesse jo haut souzesoe kee Fleesch méi, net? A wann, dann huelen se sech keng Zäit dofir. Si schléngen an an esou kuerzer Zäit wéi méiglech eng eng Inconnue tëschent zwee Styropors-Bréidercher of. So, dobäi ass d'Iesse vu Fleesch dach déi intiimste Form vu Bezéiung, déi de Mënsch zum Déier kann hunn. Ah jo, jo, ech iesse Fleesch, ech iesse Fleesch. D'Energie an d'Instinkter vum Déier verbreede sech a mengem Kierper. Liewenswichteg Proteinnen erfreeë mäi Kreeslaf. De Mënsch gëtt zum Déier an d'Déier zum Mënsch. Fleesch vu mengem Fleesch! Blutt vu mengem Blutt, de Leif Christi, de Leif Christi, de Leif Christi! Iesst Dir nach Fleesch? Nee? Da do verpasst Der eppes, Madame, gell Dir? Dir iesst Dir nach Fleesch? Ah, hei, voilà, voilà. Et ginn also nach Leit, déi Fleesch iessen, he? Tipptopp, Madame. Well haut ginn et der vun allen Zorten. Et gi souguer Leit, déi iessen iwwerhaapt näischt méi. Jo, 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 déi si krank. Jo, nee, do gëtt et näischt ze laachen. Déi si krank, déi hunn, déi hu reegelrecht Angscht virum Iessen. Dat kann ech mer zwar net virstellen, awer et sollt alles ginn. Dës Lescht hu ech esou. Pardon, um Radio héieren. Ich glaube, ich kann sagen, dass ich Essen hasse. Hassen ist zwar ein sehr schlimmes Wort, aber es trifft zu. Ich verbinde mit Essen so viele schreckliche Gefühle. Wenn ich an Essen denke, kommen mir Gedanken des Wegrennens. In, in mir drin bin ich schon am Weglaufen. Weg von den Worten, willst du etwas essen? Weg von den Gedanken der Entscheidung. Wenn ich anfange zu essen, dann, dann höre ich nicht mehr auf. Und davor habe ich große Angst. Eigentlich darf ich auch gar nicht essen. Ich habe doch in den letzten Monaten so viel zu mir genommen. Wie bitte darf ich da trotzdem essen? Muss ich nicht das Angefressene erst wieder aufbrauchen? Essen ist nicht lebensnotwendig. Essen ist scheiße. Essen kann mit mir machen, was es will. Warum habe ich nicht die Macht übers Essen? Warum hat das Essen Macht über mich? In der Regel endet die Krankheit innerhalb eines Jahres mit dem Tod. Die Inkubationszeit beträgt im Schnitt fünf Jahre. Bis zum Auftreten der ersten Symptome ist sie nicht festzustellen und eine sichere Diagnose ist erst nach dem Tod durch die Untersuchung von Hirngewebe möglich. Angesteckt haben sich die Opfer allem Anschein nach durch direkten oder indirekten Kontakt mit infektiösem Rindergewebe. Da eine der Betroffenen sich die letzten zwölf Jahre vor ihrem Tod vegetarisch ernährte, ist der Konsum von kontaminierten Lebensmitteln offenbar nicht der einzige Weg der Ansteckung. Als mögliche Übertragungswege kommen auch Bluttransfusionen, Organtransplantationen, Medikamente, Kosmetika und andere Produkte in Betracht, die in irgendeiner Form auf der Basis von Rindfleisch, Knochen oder Gewebe hergestellt wurden. Dëst Joer hunn ech mer fir Mammendag eppes Extraes afale gelooss. Meng Mamm ass krank an der Klinik an ech ka se net esou oft besiche goen, fir de Buttek hei ze féieren. Ech dréine menger Mamma e Film! Ah jo, hei, léi mer mol déi Kamera hei. Ech dréine menger Mamma e Film, he? An da ka se deen ëmmer kucken. Ka se deen ëmmer kucken, wa se no mer verlaangert oder, oder wa se, wa se sech net méi u mech erënnert. Da kann se deen ëmmer kucken. Dofir dréin ech dëst Joer fir Mammendag menger Mamma e Film. Léif Mamma, haut ass Mammendag an ech soen dir eng Saach. Merci Mamma fir alles wat s du fir mech méchs. Merci Mamma Fir dat gutt Fleesch um Dësch. Mamma, kuck däi Jong hei ston, well hee wëll dir eppes son. A ganz lues son ech dir, Mamma, ech si frou mat dir. A ganz lues son ech dir, Mamma, ech si frou mat Dir. Ech sinn d'Mamma, décke Kussi, et geet mer gutt. Hei, kuck, ech hunn de Buttek voller Leit hei. Hei, wénk menger Mamm eng Kéier. Hei, wénk menger Mamm eng Kéier alleguer. Jo, jo. Ech kommen dech gläich eng Kéier besichen, Mamm, hä? Bis gläich eng Kéier, décke Kuss an ciao. Jo, ech muss meng Mamm besiche goen. Hei hues den Daler. Si ass krank, läit an der Klinik. Gees de op de Maart? Et ass ugaange mat Gedächtnisstéierungen. Keefs der eng Kou? Se huet op eemol alles e bëssen duerchenee gehäit a keng Nimm méi verhalen. An e Källefchen derzou. An dobäi konnt si sech ëmmer all d'Nimm vun eise Stammclienten sou gutt mierken. Ah, bonjour, Madame Jolivet, wéi ass et? Dräi Tranchen Kallefschnitzel, ganz dënn geschnidden, wéi ëmmer donneschdes. Här Capesius, wéi war de Fierkelsjelli? Hutt Der e schonn all giess? Jo. D'Källefchen huet e Schwänzchen. An op eng Kéier huet se net méi alles richteg matkritt. Wahrnehmungsstörungen, sot den Dokter. An de Schwänzchen mécht Dirli-dirli-dirli-dirli-Dänzchen. Jo, dunn hunn esou verschidde Muskelen ugefaangen esou. Ze zucken an haut kontrolléiert se hir Beweegungen iwwerhaapt net méi. Totaler Verlust der Kontrolle über den Bewegungsapparat. Hei deng Kamera. Wéi ech kleng war, du sot meng Mamm ëmmer, ech hätt esou eng schéi Stëmm, ech kéint esou gutt sangen. An dofir sangen ech elo dat nächst Lidd extra fir meng Mamm. Mamma, dat hei Lidd ass fir dech an all déi, déi och un hir Mamma denke wëllen, déi danze mat! Hei hues den Daler a gees op de Maart, keefs der eng Kou an e Källefchen derzou. Déi Kou, déi ass geckeg, dat ass net sou wëll, si kënnt op den Dësch, däi Gehier gëtt ganz mëll. Du danz den Dirli, Dirli, Dänzchen. Dirli, dirli, Dänzchen, et wackelt an der Pänzchen, danz den Dirli, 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 Danz, däi Gehier geet an d'Vakanz, 't ass den Dirli, dirli, Dänzchen. Hei hues de Frang. Gees d'an d'Klinik, keefs der e Baxter, da bass de net méi sou midd. De Jacobs an de Kreuzfeld leien allen zwee bei dir um Stack. Nuets klamme si aus dem Bett an danze mam McDonald's am Frack. Si danzen den Dirli Dirli Dänzchen. Dirli Dirli Dänzchen, et wackelt an der Pänzchen. Danz den Dirli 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 Danz, däi Gehier geet an d'Vakanz. 't ass den Dirli Dirli Dänzchen. Hei hues den Euro. Gees de bei de Schräiner, keefs der eng Lued, wann en der nach huet. Um Kierfecht danzt en Trapp vu Kéi op dengem Kapp. Deet dir net méi wéi, si danzen den Dirli Dirli Dänzchen. Dirli Dirli Dänzchen, si leeën dir e Kränzchen, danz den Dirli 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 Danz a wackele vu Freed mam Schwanz, 't ass den Dirli Dirli Dänzchen. Dirli, dirli, Dänzchen, si leeën dir e Kränzchen, danz den Dirli, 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 Danz a wackele vu Freed mam Schwanz, 't ass den Dirli, dirli, Dänzchen. Jo, mee sou ass dat am Liewen, et geet awer ëmmer weider, egal wat geschitt, d'Liewe geet einfach ëmmer weider. Egal wéi eng Katastrophen och passéieren, et ginn ëmmer nach Mënschen, déi nei Mënsche fabrizéieren. D'Äerd ass zwar ronn, et gëtt awer an allen Ecker geféckt. Osama! Sou, dat hu mer vun den Déieren, he? Sex! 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 Ech sinn owel éischter eng Ausnam. Jo, ech hat och eng Kéier eent. Herno huet sech erausgestallt, dass et Vegetarier wär. Konnt mol kee Fleesch richen. Jo, als Metzler bass de do domm drun, he? Du kanns 4 Duschen hannereen huelen, deen dee Geroch, dee gëss de net lass, dee sëtzt déif bannendran an de Poren. A wann s de dann ufänks ze schweessen. Herno huet sech viru mir geekelt. Aua schäiss Vegetarier! Jo, mee esou ass dat, he? Wann een e bëssen esou ronderëm sech kuckt, déi ganz Natur ass dach en eenzege Porno. D'Äerd ass zwar ronn, d'gëtt awer. Ah nee, den Agi ass schonn op. Osama! Osama! Da komm bei de Papp, da komm. Osama, Osama, da komm her, komm bei de Papp, wo bass de da? Da komm, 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 komm. Osama, wo bass de? Komm bei. Osama! Osama, mäi Jong, do bass de jo, mäi Gudden. A wou waars du dann esou laang? Da komm, mäi Jong. Jo, hei ass e jo, hei ass en, den Osama. Has du dech verstoppt, mäi Jong? Dat geet awer net. Ech hunn de ganze Buttek voller Leit an du gees dech verstoppen. Komm, ech maachen der e bësse Plaz. Mäi gudde Mupp, jo. Sou, gi du brav, he? An da mëss de wat ech der bäibruecht hunn, oder du kënns ënnert d'Messer. Mir sinn all Déieren. Ech ginn et wéinstens zou. De Mënsch ass en Déier. En hält sech zwar fir D'Kréinung vun der Kreatioun, awer dat ass just eng evolutiounstheoretesch Arroganz, déi den Dinosaurier och zimlech séier vergaangen ass. Schonn a sengem Vokabulär versicht de Mënsch sech vum Déier ze distanzéieren. Mënschlech ass gutt, animalesch oder bestialesch ass onmënschlech, also schlecht. Homo homini lupus est? Och falsch! De Mënsch ass kee Wollef fir de Mënsch. Jo, de Wollef huet keng Waffen erfonnt fir op aner Wëllef ze schéissen. Et sinn nach ni Konzentratiounslagere fir Wëllef ginn. Homo homini homo est? De Mënsch ass e Mënsch fir de Mënsch. An dat ass dat Schlëmmst. Den Hitler war e Mënsch. Kamikazepilote si Mënschen. Déi grausamst Verhalensweisen si mënschlech, net net animalesch, net bestialesch, net onmënschlech. Déiere sinn net esou intelligent, awer se gi mat hirer Dommheet besser eens wéi mir mat eiser Intelligenz. De Mënsch ass en Déier. De Mënsch ass e Kallef! E Kallef mat enger Kroun. E Kallef, wat sech, en Déier, wat sech selwer eng Kroun opgesat huet an der grousser, onendlecher Zeremonie vun der. Kréinung vun der Kreatioun. Mënsch e Kallef mat enger Kroun? Ass de Mënsch e Schleek an der Evolutioun? Ass de Mënsch e Schof vun enger Relioun? Ass de Mënsch eng Rat mat Kanalisatioun? Ass de Mënsch en Elefant aus Parzeläin oder gesäis de de Mënsch als Hond, deen et billt awer bäisst? Ass de Mënsch eng schwaarz Kaz a moies ass e wäiss? Ass de Mënsch eng Méck um Herrgott sengem Schäiss? Ass de Mënsch e Maulwuerf mat enger Visioun? Ass de Mënsch e Schwäin no der Desinfektioun? Ass de Mënsch eng Geess mat Diplom an der Diktioun? Ass de Mënsch en Af no der Epilatioun? Epilatioun. Epilatioun. De Mënsch léiert ni bäi, en hält sech fir e Pionéier an e kuckt net ëm, wat en ënnerwee zerstéiert. E vergësst en ass der Natur hire Prisonéier. E geet zwar op zwee Been, mee en ass a bleift en Déier. Also léier vum Déier an dir selwer an héier, wat et dir seet. Et kënnt net vun ongeféier, wéi fréier, wéi s de Kand waars, do has de nach Gehéier. Op eng Kéier geet et séier, wann s de d'Déier. Akzeptéiers. Léier vum Déier! Léier vum Déier! Léier vum Déier! Léier vum Déier an dir selwer an héier! Léier vum Déier! Léier vum Déier! Léier vum Déier an dir selwer an héier! Léier vum Déier!